Sebaka sena se fetohile lehae ho batho ba sa dumellwang ho dula mona. Feela ha esale ho tsebahala hore meaho ena e tla heletswa. Le ha o le jwalo, batho ba dulang sebakeng sena ba setse ba maketse. Yena abantu bomthetho nala ama red ant lana. Asazi udwa makhanga sithole notice kuthiwe yikomiti eze nabantu badiliza izindlu and abanye abantu basemisebenzini. Moahi enwa yena o setse a sena moo a ka behang hloho teng le bana ba hae ba bahlano. Bafikile abantu apha izolo. Bafika bathatha izithombe. Akho nomuntu oye wa address abantu ba namhlanje siyafika. Sizazonibhidlizela. Sinabantwana njengobona bele kumntana. Sidiliziwe izindlu zethu bhuta sazi namhlanje basizawulala phi. Masepala wa Johannesburg o tswetse pele ho hlokomedisa batho ka ho dula dibakeng tseo ba sa dumellwang ho tsona. Moaho wa sepetlele ha wa ka wa heletswa ka ha dipuisano pakeng tsa setjhaba le Masepala di tswela pele. Those that really wants to build in the city of Johannesburg, they must make sure that they follow proper procedures, proper channels to do so. Baahi ba hlalosa ha ba swabile haholo ka ha Masepala a sa ba ahela matlo moo ba ka dulang teng. Fela Masepala o hlalositse ha o tlotswela pele ka leano lena la ho heletsa meaho e seng maemong a matle a bodulo ka mora hore lekgotla la dinyewe le ba fetoka ya ho etsa seo dibakeng tse fapafapaneng ka hare ho Masepala ona wa Johannesburg.